Warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, perkenalkan nama saya Agnia Zara dari kelas 9 akan membuat tugas video informatika edisi mencari obat tradisional untuk meredakan batuk. Tonton sampai habis ya. Berhubung aku lagi batuk mulu, jadi aku mau cari obat yang bisa meredakan batuk aku. Nah, kata mamaku di belakang rumah tuh ada obat tradisional yang bisa meredakan batuk. Obat apa ya kira-kira? Yuk kita cari. Guys, sekarang kita udah ada di belakang rumahku ya. Sekarang kita bakalan mencari daun atau obat yang bisa meredakan batuk. Nah, itu tuh kata mamaku namanya daun saga. Kalian mau lihat daunnya gimana? Mari kita cari. Nah guys, jadi ini nih yang dinamakan daun saga untuk meredakan batuk-batuk itu guys. Sekarang kita cari ya daun saganya. Aku bakal petik beberapa buat aku minum guys. Tapi sebelum dipinum itu dia tuh harus diolah dulu. Jadi ntar setelah kita cari kita olah dulu. Mana lagi ya? Ini. Gak banyak soalnya tuh ini tuh rasanya tuh kayak pahit gitu guys, tapi ujung-ujungnya manis. Awalnya doang pahit gitu. Udah, aku nyari segini aja, cukup buat aku doang. Sekarang kita bakalan olah daun saga ini buat aku minum gitu guys. Oke, ikutin aku terus ya. Sekarang aku udah selesai ngolah daun saganya, udah aku bejek-bejek tadi, itu sudah aku peras juga, udah aku saring. Nah sekarang aku mau minum guys. Bismillahirrahmanirrahim. Udah selesai guys. Jadi rasanya tuh kayak pahit, tapi lama-kelamaan tuh jadi manis gitu. Enak kok. Segitu dulu video dari aku, semoga bermanfaat. See you next time video.